Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa aqibatul muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, ayyuhal mustami'un, ayyuhat talibun, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Anu dihormat dan dibanggakeun para santri, baik santriwati atau santriwata, tolibin atau tolibat ya. Dan pertama Wilujan Supi Kemenengal, marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum bil ma'had al istiqomah, kangge santri anu baru anu enggal terus hadir di haflah Wilujan. Inilah pondok pesantren al istiqomah, moga-moga aranjeun hidup sararea betah, tapi ulah betah unggul, betah belajar. Jadi betah nanti kudu betah belajar, lain betah sare betah cenah di Istiqomah jong sare lain begitu gitu. Tapi betahnya betah belajar. Otomatis lamun betah belajar, maka secara teori secara kasarna pasti gitu kan, pasti genah diajarna, pasti getol, pasti daekan gitu. Akhirnya secara teori insya Allah ilmu nage bakal nuturkeun. Kuasa kitu Wilujeng jeung muga-muga hidup sareng betah belajar, oge muga-muga intina sing harasil ilmu anu manfaat. Saterasna kaitan jeung judul awal tahun, kayaknya tahun baru disebatna ulah eleh rame ku tahun baru anu biasa dilaksanakan di bulan Januari. Tapi justru tahun baru kelurama ayeuna yaitu tahun Hijriyah. Tahun sabaraha ini teh 1440 genep Hijriyah. Hijriyah itu artinya naon? Artinya bangsa hijrah. Artinya dari mulai hijrah, timimiti hijrah siapa? Hijrah Kanjeng dugi ka ayeuna teh geus 1440 tahun ti hijrah. Nah, ketika milad misalnya, ketika milad Kanjeng salah sawios berpendapat supaya berbeda. Sebab Masehi tina milad, Masehi itu tina milad saha? Milad Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Jadi di zaman atau di milad Nabi Isa mah dugi ka ayeuna geus 2024 supaya henteu sarua gitu, henteu nurutan. Oke deui karena emang agama mulai berkembang dengan pesat. Agama mulai sangat kuat itu adalah setelah adanya hijrah. Lamun sebelum hijrah, karena hijrah mah menuju di Mekah boro-boro gitu kan, boro-boro katingali syiarna anu lebet Islam teh susumputan waktu harita. Kelenyap gitu tuh ya ruang liu. Bahkan karena beresikonya tinggi, ditewak kadang masuk Islam sampai dina minimal dijejele, ditewak, bahkan dirogahala, dizolim, malah ketika dibunuh. Sewaktu di mana? Sewaktu di Mekah. Jangankan orang biasanya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada akhirnya kan mau dibunuh, makanya hijrah.
kabeh itu ada rapat bahasa ayeuna. Aya rapat terbatas anu terjadi di Darun Nadwah ngaranna. Siapa yang rapat? Kegede para inohong gitu kan. Inohong Mekah waktu hari itu. Aya Pujaha, Sufyan gitu. Coba lah abu-abu gitu kan. Gitu. Pokoknya perhabuan ya. Rapat. Anu mana 3 hal anu dikemukakeun. Cek sapalihna supaya meredam, supaya ngeureun ke dakwah Rasul, bahasana dakwah Muhammad disebutkeun Rasul, itu iman ieu. Maka kudu ditangkap, tewak, dibui, gitu kan. Tewak, tuluy bui. Maka meureunan moal ngembangkeun deui, moal ngajak-ngajak deui, moal nyarekan di pangeran urang sarerea gitu. Karena kan kanjeng sok nyarap, sok nyegah ibadah karena terpekong. Waktu harita pangeran mereka itu terpekong. Tewak we. PT aya ngabantah beserta rapat yang lain walau ditewak mengapati beres. Sabab lamun ditewak, lamun dibui, mangkangke pengikut-pengikutnya bakal nareangan. Dan akhirnya bakal kapangi, dan akhirnya bakal mereka balas dendam, dan kira-kira kayak gitu. Kurang tepat. Sok aya ide naon deui. Aya deui berpendapat kieu we urang usir we. Usir we di Mekah gitu. Tong aya di Mekah. Bahkan bila perlu usir di Arab berarti. Dibantah deui ku nu sejen, lamun diusir. Ini maka bakal ngagalang kekuatan. Da kamana-kamana wae oge gitu. Bahasana teh Muhammad mah bahasa mereka. Maka selalu diikuti, selalu diturut, selalu bakal aya pengikut. Kena dalam kekuatan akhirnya bakal nyerang ka dieu kurang tepat. Nah, pendapat katilu malah wakilah pendapat itu adalah iblis ngomongna. Nah, iblis ngarupakeun jelema, ngarupakeun haki-haki miluan rapat. Itu udah si iblis bisa ngarupakeun naon-naon ya. Miluan rapat pendapat si eta. Tos we ayeuna mah supaya tamat dibunuh saja gitu kan gitu. Gitu dibunuh we. Ketika disebutkan dibunuh, ribut naranyakeun saha nu wani ngabunuhna gitu kan. Karena kangjeng itu adalah dari keluarga bangsawan bahasa ayeuna. Gegedean oke ganti Quraisy. Saha beliau berbahaya ke bakal menimbulkan konflik, bakal menimbulkan perpecahan dan lain-lain. Karena lain orang biasa. Siapa yang harus membunuhnya? Itu diturunkan ide hokinya caranya. Ulah dibunuh secara keperorangan, tapi ambil perwakilan di setiap suku-suku. Itu suku-suku Arab, lain suku cokornya. Itu di suku Paraya, bangsa Quraisy, ya bangsa Hasimiyah dan lain-lain. Coba di saban-saban kelompok para pemuda, perwakilan lah bahasa ayeuna, delegasi dari saban-saban suku. Nah mereka gitu. Jadi ketika misalnya terjadi nawan-nawan, ada ayat perwakilan itu semua mata terjadikan perpecahan. Wah jadi peperangan ada masing-masing terlibat gitu. Nah itulah disepakati. Dan akhirnya dalam waktu yang ditentukan mereka mengepung rumah kanjeng, maka lungsur perintah Allah kena hijrah gitu. Simpelnya gitu. Orang berangkat hijrah menuju ke Madinah walaupun sebelumnya hijrah itu sudah dimulai. Namun posisi kanjeng itu terakhir. Sahabat yang lain anu tos iman maka mulai berangkat nuntut. Tapi itu gerombolan gitu kan. Singkelnya nuntut berangkat ke Madinah. Justru kanjeng Rasul itu bisa disebutkan terakhir. Ketika sahabat-sahabat yang lain sudah berangkat ke sana, maka Rasul terakhir untuk hijrah. Nah, awalnya tingginya ketika dikepung, kanjeng kuningan bahwa sekelompok orang terus nepungka bumina anu tujuanana tidak main-main, tujuannya pada ngabunuh. Ya beda kanjeng dah tenang. Jadi dah kanjeng bakal dirasa aman di kanjeng. Kumaha purwoge. Kanjeng biasa namun supaya apa ya? Supaya tidak terlalu berbahasa ayeuna
nanti mah tidak terlalu menyolok gitu kan, dan pakai teori dan siasat, maka miwarang Sidina Ali bin Abi Thalib kedah nungguan bumina, bahkan kedah epok di tempat epoknya Kanjeng keluar normal keluar. Namun di dasar palingna tafsir dijelaskan anu diawas ku Kanjeng teh yaitu hawa-hawa surat Yasin dugika pahum layu sirun. Nah itu diawas. Para pemuda anu keur ngadagoa anu keur ngadarpong bener saya mah keur ngepung ngadak-ngadak tarulu hares tiba gitu kan. Lepas pas mulai pengajian gitu kan, jadi langsung turuh kan ngaji mah langsung taritra halai gitu gitu. Dia mah lain deui kibra saare gitu ngagaluhar. Mulai Kanjeng keluar teh kalawan pantun biasa turuncat kana janelan biasanya normatif gitu. Para pemuda nu nek ngepung teh kakak ngagaluhar. Jika bukannya di kuburan tanah gitu. Berangkatlah tijinya, namun untuk langsung berangkat tapi nyamper ke Sidina Abu Bakar Siddiq, maka duaan di Abu Bakar Siddiq itu pun langsung ke arah Madinah, tapi ke Guha Sur dulu namina, di mana di Gunung Sur itu perlawanan dengan arah Madinah. Mungkin membahas teori ayeuna ya semacam apa ya, menghilangkan jejak. Karena kafir Quraisy sudah pada tahu harapan bahwa Rasul bakal ke Madinah. Makanya lamun ketika Rasul di Mekah pasti mudahnya ke arah Madinah gitu. Dan memang seret apalin Rasul bakal ke Madinah dengan para sahabat yang lain untuk melakukan hijrah. Tapi Kanjeng justru ke arah berlawanan dulu, namanya ke Gunung Sur di dunia ayat Guha gitu. Guhana disebut Guha Sur, ketika ayeuna disebutnya Guha Sur. Artinya Guha di Gunung Sur gitu. Kadinya heula, bahkan cek sapaling lama 3 hari didinya teh. Dinten dilowongi kalayan di baturan ku Abu Bakar Siddiq. Ada salah satu makhluk anu diriwayatkeun aya keterlibatan didinya nu miluan teh orai. Kisahnya ketika di Duha Kanjeng mungkin dah A'rad Basariyah secara kemanusiaan jalmi aya lelah terus adegan istirahat kulem bahkan karena lahunan Sidina Abu Bakar Siddiq ketika nujuk itu orang nek nolol tina liangna ku Abu Bakar orang eta ditutupan liangna ku sampai Abu Bakar macok sama macok gitu orang jika orang itu orang terik gitu dan lain orang cairnya sebab digurun orang itu pasti orang itu berbisa. Abu Bakar pukul ketika dipacok orang dan ya ngeri netangtos karau bahkan komo aya purahan gitu dikareut kena krai bias membahasa ayeuna tapi ayeuna bertahan gitu, bahkan oyak-oyak acan gitu, lain teu hayang oyak, lain teu hayang ngecerit membahasana. Tapi karena Rasul nu dipulung dina pangkuanana, dina lahunanana, lamun anjeunna ngerajet atau gerak, paun Rasul gugah gitu. Maka ditahan we sakumaha pun nyerikna oge kira-kira kitu Abu Bakar situ. Ayeuna ketika Kanjeng gugah ningali Abu Bakar jika anu leres kesakitan ditaruh Abu Bakar kunaon aya naon anjeun jika nyeri nya dicarioskeun lah aya orang ini gitu ditinggal ku Kanjeng nya sampai anak aya luka tilas dipacok orang ku Kanjeng di pusat ku dahna Kanjeng dan damang saharita keneh terus orangnya dipanggil gitu kan digerok orang siapa nih nyalutak kira-kira gitu itu macok kan terapa ada teh Abu Bakar situ PT orang dikeresakan ku Allah bisa ngalawan bisa ngejawab bisa ngomong cek orang ya Rasulullah bisa terang abdi teh geus puluhan tahun cicing di dieu
Nah para abdi cicing diri sabab abdi aya informasi aya bejana bahwa salira Rasulullah Rasul akhir zaman bakal asup kaguha ieu gitu. Maka abdi ngadaguan puluhan tahun gitu ngadaguan teh. Ketika salira sumping kaula arek bijil laina naon hayong ningali larai salira. Hayong ningali pameunteun salira arek bijil dihalangan ku Abu Bakar. Gitu. Sampai Abu Bakar nyocokkan yang kami gitu, maka kami dipacok gitu. Jadi si orang lagi lain orang samanya gitu. Karena orang nu emang ngahaja ngantos kanjeng karena hoyong ninggal rarai kanjeng secara langsung lain hanya bejana bungkul. Itu salah satu kejadian. Jadi ayah Abu Bakar bahkan ayah orang didinya, tapi orangnya orang hebat katanya. Akhirnya 3 hari kemudian berangkat kanjeng beserta Abu Bakar menuju ke Madinah menggunakan jalan anu di luar kebiasaan, lain jalan biasa tapi jalan anu justru anu tara kasapa. 2 minggu kemudian sumpinglah ke Madinah, tepatnya ke Kuba. Maka yang pertama dilakukan kanjeng setelah sumping ke Madinah adalah gotong royong membangun masjid anu disebut ayeuna Masjid Kuba kalian dibantos ku para penghuni Madinah anu disebut sahabat Ansor. Makanya sahabat itu hanya 2. Ansor anggaplah orang-orang anu memang asli orang Madinah. Yang kedua Muhajirin adalah orang-orang Mekah anu memang hijrah seragam ke Madinah. Itu awalnya. Nah setelah hijrah itulah gitu, maka Islam mulai berkembang. Jami anu lebet Islam bahkan berkelompok secara rumpi tinggi di berbagai negara mencekuran tiap di mana darah lengkap ke Madinah badai ngalaksanakeun atau badai iman badai ngahikrarkeun syahadat. Dan akhirnya Islam bagi pesat gitu, bagi seueur pemeluknya, bahkan begitu terjadi puncaknya kekuatan agama Islam itu di Madinah. Nah itulah yang dijadikan tarikh itu simpulnya. Itulah yang dijadikan tarikh tafa'ul, bertarikh karena hijriah, karena memang hijrah adalah awal mulanya kejayaan, awal mulanya pengembangan agama Islam. Harapannya sami setiap kehidupan orang oke sami selalu berjaya, selalu berkembang dengan menggunakan tarikh hijriah. Itu sekelumit asbabun nuzulnya. Manawi urang kudu kade ulah tepi ka hari kana Masehi apal mendetil tanggal bulan tahun bahkan teu pernah poho hari kana tahun urang hijriah teh nyaho. Tanggal sabaraha bulan bulan Juli misalnya. Tanggal sabaraha teh tanggal genep tanggal 7. Tanggal 7 hijriahna teuing lah itu. Tanggal sabaraha duka bulan naon teuing deui wae. Nah ulah tiga kejadian gitu. Justru orang kudu lebih hafal kene tahun hijriah daripada tahun Masehi. Halus nanya tentu tahun hijriah apa, tahun Masehi apa gitu. Sebab biasanya lamun apa tahun Masehi kayak bisa tinggalin di jadwal asup sekolah kan tahun Masehi gitu kan, jadwal ujian tahun Masehi gitu. Kan halus lama kudu double. Makanya bulan kan biasanya di tanggal lahir itu kan bulan hijriah kan Masehi. Tanggal lahir misalnya Cianjur tanggal sekian bulan sekian tahun sekian itu hijriah masih Masehinya. Dina KTP, dina lapor terus dina ijazah itu emang rata-rata tahun Masehi halus nama tamahan gitu hijriah. Sudah kudu apa tanggal lahir sabaraha hijriah sabaraha tanyakeun ka mah. Tanya ke bapak itu Pak, tapi itu kan lahirnya tahun 2001 gitu. Hijriahna kita tanggal sabaraha tuliskeun. Jadi orang double tahun hijriah mongko tahun Masehi mongko itu lebih baik. Ada seterusnya terakhir khusus kepada tolibin terutama baru bahwa emang
tidak sarerean tentu suping ke pondok pesantren tentu nanti lain tanpa tujuan anu penting, tapi hanya tujuan penting anu emang sesuai jeung sakumaha orang tua. Kalau tidak bahwa barangkali anak-anak ke pondok tentu tetamu gitu. Tapi ayahnya anak misi anu sangat penting, yaitu pertama tentu ngoge hayang ngagaduhan budak, hayang ngagaduhan murang kali generasi anu boga ilmu, nu kadua boga akhlak gitu kan. Kade ilmu dan akhlak harus berbarengan. Lihat deui ilmu dan akhlak harus berbarengan. Kenaon ilmu hukum akhlak gitu kan gitu. Tapi harus berbarengan ilmu akhlak, bahkan pada akhirnya ilmu itu untuk akhlak pada akhirnya. Karena Kangjeng pun diutus itu liutammima makarimal akhlak. Makanya pada akhirnya ilmu itu untuk akhlak. Nah ini mungkin yang masih ada konsisten di pondok-pondok pesantren. Mohon maaf kadang-kadang di luar pondok pesantren akhlak berkurang. Mungkin ilmu mah apa ini apa itu misalnya juga segala apa segalanya gitu kan. Bahkan gelarnya kayak di S1, S2, S3, S4, S5, S balok, S0, S doger. Misalnya ilmunya luar biasa, tetapi kalau tidak ada akhlak itu percuma. Karena sebetulnya ilmu itu untuk membimbing akhlak. Apa itu akhlak? Akhlak itu adalah budi pekerti kita. Adalah apa? Adalah akhlak yang sesuai sakumat diajarkan ku Rasul. Karena Rasul juga diutus itu untuk itu. Liutammima makarimal akhlak, baik akhlak kepada Allah disebutnya hablum minal, atau akhlak kepada manusia disebutnya hablum minan. Itu yang terpenting. Makanya di pondok Gunung Baru itu tempat belajar, lain tempat ameng, lain tempat bobo gitu, lain tempat jajan lain. Itu lain tempat jajan, lain tempat amang, lain tempat bobo gitu. Tapi tempat belajar. Makanya tujuan itu yang terpenting. Karena kalau tidak, kalau arajen koyok ke pondok teh kurang kalihna agar kurang kalih ngagaduhan ilmu, oge kurang kalih ngagaduhan akhlak anu baik, akhlak anu mulia, akhlak anu karim, akhlak anu sesuai diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menawi kenu baru ikutilah aturan yang berlaku gitu. Sasama kasasama saling hargai, kasaluheureun saling hormati, kasahanatun oge sami gitu. Jadilah sadayana oge adalah dulurnya di kobong mah. Sarega adalah dulur, sasarage bareng-bareng, sarua sasama gitu. Sarua pada santrinya, sarua pada mondok, sarua pada belajar. Kade temenang ayah aing-aingan, temenang ayah gagah-gagahan, temenang ayah sombong-sombongan gitu, temenang asa urang pangbogana, temenang asa urang panggedena gitu, temenang asa urang pangletikna gitu. Bukan temenang asa gitu mah. Tapi pada dasarnya sarea ge sarua. Yuk urang babarengan akang Kang Aceh di dieu teh neha, para pembimbing, para pengurus sararia daya di tujuanana iwati hayang sami-sami babarengan dina menciptakan ilmu sareng akhlak anu mulia. Itulah yang menawi kenu baru, terutama ikutilah nizam yang ada, ikutilah peraturan yang ada, tuturkeun sakumaha anjuran-anjuran anu diberlakukeun khususnya di Ma'had Al-Istiqomah. Insyaallah kalau mengikuti aturan, mengikuti peraturan, mengikuti nidom, maka itu akan menjadikan bagian jalan yang tercepat untuk menghasilkan ilmu. Mudah-mudahan terakhir semoga sadayana santri
baik nu baru atau nu selami sadayana, baik anu sakedap anu heupeul, pengurus dan lain-lain terlibat dina Ma'had Al-Istiqomah. Moga-moga berkah, moga-moga ngarasilkeun ilmu manfaat, moga-moga nghasilkeun rahmat yang karidhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu mungkin muka biasa disampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq.